Jadi nak diperpanjang ni habis lah. Tempo tu bisa dihapuskan. Tunggu tak tahu. Jadi, tempo ni kakak beradik jadi satu lama. Jadi adalah adik ni, ni yang salah. Mohon maaf. Cuma nan payah yo, jo mambuek luko batin, luko ati tu nan payah. Jalan besar. Alhamdulillah. Hah? Apa jalannyo? Mak pasan amak kan cici. Oi. Cukuik lah cari tu korban. Ha, itu pasan amak. Jadi, jo karena enti ko, bisuak-bisuak enti, tolong jo bana-bana batua lah. Mak bukan maaja kamanakan, cuma maingekan, maingekan. Jadi, mudah-mudahan karya enti nan diadok kini ko akan maju taruih. Ha, akan maju taruih. Samakin maju. Nah, mak maafkan. Mak maafkan sabananyo. Sampai tu juo ka bindo, bindo. Mak maafkan. Yo, kami pun taraso, Mak. Keluarga kami di siko pun taraso. Mak maafkan. Ndak ado, baru barapek, baiak enti ka mak, baiak mak ka enti, ha, jan sampai saparampek pancarian tu. Beko, jan mari muko rumah, ha? Pancarian enti ka mak saparampek, ndak ado anggok mamak lai. Ndak, ndak gitu bana, Mak. Ayo, jan sampai bantuak itu awak ko. Jan sampai bantuak itu awak ko. Mak ko kamari enti lewat di siko, yo mak suruah singgah ka rumah tu. Yo, sabab nak kamanakan amak. Ndak ado dek mak nak baranti lah. Mak dendam ko ndak ado baranti. Ndak ado mak dendam ko. Sabab dendam ko paliang dikutuk Tuhan. Paliang dikutuk dendam ko baranti. Iyo, Ti. Bukan dendam, bukan, Mak. Di payah, bukan baru. Payah, bukan. Aceh ngangko kati, kalau indak bisa rasonyo untuak malanjutkan, misalkan tambah tenda ado mutu tujuah. Jan disampaian juo manjadi lapan, manjadi sambilan, itu ciek pataruahan. Kok anggota tu bantuak itu tu. Ambiak nan profesional duo, pindahan ka nan duo, ambiak anggota lain nan tele-tele, pindah lo ka iko. Bantuak itu si ngangko bisuak. Iko kamari anti opor duo urang, main sajak jam 3 sampai jam sagitu tu anti opor. Jadi, seandainyo malam tu diopor ko limo urang, kan tu bisa salasai. Apo indak anti maopor sagitu kamari? Tantu itu kendala sado-sadonyo. Ditelepon, ditelepon, indak ado angkeknyo tu. Makasih banyak. Ko enti indak enti tarimo, indak enti opor. Misalnyo tambahan anggota umpamonyo ado 10, profesional limo, ambiak anggota tele nan limo, cako bisa diopor nan manunjuakan nan limo, cako tu. Kok anggota dibaco kurang lah namonyo mantonton anggota. Anggota urang kan banyak mintak karajo. Ambiak nan tele cako masuakan kamari, masuak lo niko kamari, nan cadiak cako bisa manunjuakan nan tele tu. Dek anak wak di siko ko malam tu manolong. Anu biaso masang tenda bantuak itu tu. Cuma kalau masalah pitih, yo ko mau banyak pitih mak dari urang. Marilah manjadi akhirat, nanti di akhirat basobok. Itu untuak banyak pitih nak manarimo nanti. Biarlah. Mungkin kalau dia jadi kepada dia, ado duo dia sudah buku. Di segitulah rezeki dia kita nak. Nan hak awak nan tamakan awak. Itu kalau secara bisnis memang. Banyak pitih mak nak narimo, banyak. Nak manjadi masalah, mak. Mungkin urang tu ado kabutuhan labiah penting pado awak. Bialah. Mak lapang urang.